Peace is honey. Peace isn't the absence of war. It is sweet milk in a clean bucket. It is the bleating of goats in an honest man's yard. Peace is the honking of geese in a pond, cicadas chirping in the tall grass. Peace is olive presses, wine presses, harvesters clamoring for more fruit in the foothills of the lower Galilee. More than the silence of dawn with no rockets to disturb it, peace is roosters crowing, hens clucking, plow points, shovels and stiff rakes, and hose rattling in the back of a pickup truck. It is the buzz of harvest machines combing the harmonious land, horizon to horizon, feeding all the children, women, and men without prejudice, giving all the people in the land full employ. Peace is Palestinian boys in the apiaries of Dura, west of Hebron, working their fathers' hives. It is a cloud of honeybees hovering over the rooftops of Kibbutz Ayelet HaShahar. Peace is not just the absence of small arms fire or treaty signing ceremonies in faraway capitals. It is more than just who gets what, who loses what, and both sides agreeing to accept it. Peace is more than the absence of war. Peace is wild ducks splashing in the Jordan River. Peace is the shared laughter of workers in the field. Peace is honey and milk in the land of milk and honey. Egameni lobumnandi nelokudla obutsha bethu, sisela, sinxile, sijuxuze kuphuncuke izimilo, imbatyo imile amazinyo. Andithethi ke ngenkohlakalo exhuma ime ngeenyawo nemisindo ekhawulezileyo uxelisa irhamba. Ngelo xesha amanene axhobile ngamalungu wawo wobudoda betyhila imizimba yeentombi ngamehlo, bekhangela lowo uya kuba lidini laloo mbatyo. Iya kukrukruthwa imfimfithwe okwethambo, ishiywe iligobhogobho loo ntombi. Lithamsanqa kulowo othe wachithwa ubuchopho ngentlamvu kuba akachifizwanga ntloko ngelitye okanye atshiswe. Ikakade, ngubani ofuna ukuphila ubomi eligobhogobho? Ngakusa siya kuva ngalowo ubuleweyo, ofunyenwe eze, amazantsi enyikinyiki, intloko ichifichifi. Umenzi yena unyamalele nobusuku. Ezi ziingongoma zamihla le. Những thập niên nghiệt ngã. Lùm bùm, tôi sinh ra trong ngàn tiếng bom nổ hết volume. Kịt kẹt giữa vạn ánh chớp, ngoằng đạn pháo và rocket. Dầm dập triệu xác người di động ra đi trong ánh spectrum. Nào nào đầu hào quang trên ngực, xanh màu cỏ úa nào. Câu thơ ngẫu hứng giữa hai đầu Việt Mỹ. Khúc giữa là những máu cùng me trên ngọn cây luống cày mộng mị. Trên thuyền ghe ngàn lẻ một đoạn trường, vết thương dài nửa vòng trái đất, 1/3 thế kỷ. Một vệt máu loang, Thái Bình Dương ngày El Nino, Ấn Độ Dương ngày tsunami.
Sót lại những hồn si quắt cuồng những tình sân, chất chồng bế bết những lòng tham. Khói da cam quyện khói lam chiều, những dáng giao chỉ vẹo siêu dở cộng dở kiều, uống thuốc liều đi tiếp nhịp cầu tiêu lịch sử. Những cây mạ mọc lên trên xác dạ, những hồn ma vẫn ăn uống hát ca, những chúng ta vẫn chết đi từng ngày để sống. Da qualche parte, ai confini del regno, si intrecciano di nuovo brandelli dissonanti, traiettorie profane, linee curve che stracciano il rosso dei papaveri, mentre sui cancelli chiusi inciampa il sogno luminoso di una sola terra. Brucia l'Europa sui balconi, brucia sbattuta contro i muri. Sulle reti vite, vestiti e scogli appesi ad asciugare, e questo eterno andare e ritornare di sibili, di orrori, di agonie. Oh, pietà. Infilo la mattina nello zaino. Nel silenzio perdiamo le persone. I loro nomi urlano nell'erba, ognuno figlio di una madre orfana. Ma qui, dal volo di un uccello, è ancora a casa questo mondo. Primavera senza lingue, senza più confini. E quanto azzurro è ancora il cielo. Portiamo tutti un sasso sulla prima vertebra. Somewhere at the edge of the kingdom, dissonant shreds intertwine again, profane trajectories, curved lines that tear puppies of blood, while the bright dream of a single home stumbles on the closed gates. Europe burns on the balconies, it burns, slammed against the walls. On the barbed wire, lives, clothes and rocks are hung out to dry, and this eternal coming and going of hisses, of horrors, of agonies. Oh, mercy. I put the morning in my backpack. In the silence, we lose people, their names scream in the grass, each one son of an orphan mother. But from here, from this bird flight view, this world is still home, spring, without languages, without borders, and how blue the sky still is. We all carry a stone on the first vertebrae. גילי חיימוביץ', מתגלגלות בגבעתיים. גולות כביכול מרצון, בעיר שבחרה בנו, יותר משאנו בה. אנו באנו לענה וענה, ענה וענה, לאחר שכבר נבננו, לפרק את מגדל החוליות מסחוסיו לאורך גבעות גבעתיים. עציה לא מצליחים להדר אותה, אלא לקמתה, מדרכותיה, קליפתה, ועוד יותר עמוק כתוך תוכה למין כדור עיתון, אפור, אחור, שאי אפשר לזרוק כשכל המזרח תיכון הזה הוא פח מסוכסך אחד גדול, תוכנו רב עם תכניו, ואת תכף תשפכי, לא כמו כל הנחלים הזורמים לים, תכף תשפכי לאיזו ג'ורה של פה, של אחד הגברים שחתכו אותך פה. Fate qualcosa ora? È questa la sola domanda. Il tempo del dolore è ora, guardatelo diritto in faccia. Tutti abbiamo saputo, tutti eravamo desti, a nessuno è dato dormire, il sonno infame dei giusti. افق تیره ترس ما، افق تیره ترس ما و گذر خاموش زمان پیوسته یادآور ناقوس جنگ از دور دست هاست. دریاب آوای درد و رنج دردمندان را. زمین سوخته فریاد میزند نجات دهید من و فرزندانم را. ای جهانیان چگونه میتوانید زنده باشید و با بی‌تفاوتی بنگرید نابودیتان را. آنگاه ستارگان اشک ریزان با دستهای شفابخششان خاکستر فرزندان زمین را به
به سوی آسمان میبرند تا آغازی دیگر برای یک زندگی نوین. Serpentes. Sizin beyninizden akan zehrin yanında nedir ki benim ağım? Diliniz öldürücü sözcüklerle dikilir birbirinize. Benden daha kıvrak dönüp durursunuz. Düşünceler cehenneminde. Beliniz kırılmaz eğilip bükülmekten. Siz de sürünüp durursunuz bir ömür boyu. Bir ömür boyu baş kaldıramadıklarınızın ayakları altında. Affet bizi, kendi kanından doğuran lanetlenmiş Medusa. Cenneti tüketenlerden korkup saklanmamalıydık lepiska saçlarına. This poem was based on an interview by Geneviève with Dr. Yasir Khan, an eye plastic surgeon from Toronto on a 10-day medical mission in Gaza. Dr. Khan coined the phrase, the Gaza shrapnel face, to describe the facial injuries caused by shrapnel. Many of the phrases and lines used in this poem are borrowed from Dr. Yasir Khan. The Gaza Shrapnel Face, a found poem. Only 2 hospitals left in Khan Yunis. Hourly, a boom of bombs. 20,000 displaced in hospital. 1 bathroom, 200 people. Makeshift, everything is makeshift. The ones outside sleep on the floor. Every time there is a bomb, give it 15 minutes and the mass casualties come. You have a mother walking in, holding her skinny 8 or 9-year-old boy. He is dead, cold and dead. And she's screaming, someone check his pulse. Everybody is busy in the mass chaos. If you've been involved in an explosive injury and you come in injured, guaranteed you have lost loved ones. Guaranteed. Generational killing, like slaughter, 2,000 families erased. Mere survival is resistance. When there is an explosion, you don't cover your face. You actually open your eyes, and so there is shrapnel everywhere. With a bullet wound, it's a neat in and out, entry and exit. Not so with shrapnel. It's messy and it stays. Shrapnel is hatred. Kids with their eyes blown apart, gone blind. The Gaza shrapnel face. Shrapnel stays, mark that. You've got to take it out. Out with the shrapnel, out with the hatred. Out with this, our collective blindness. Where is the out? War was real. Now begins with miracles are a constant, where fear and death cannot touch your living essence. All moments moving into the transcendence of time. Beware how war is still, and it wants to own your next thought. Yet you become an entire being of peace within you. Invisible laughter softens the silence into beauty here. The sound of your breathing, a calm song above the din of war. You arrive in your own clearing. And the death of fear leaves. You are embraced. Your every molecule loved by the coexistence of light and dark. You absorb every innocent person's
wound. Every war crime comes to you to birth justice. Just as the last war begins inside you, just as dichotomies want to own you. No. You are choice. And hate's eternal hunger cannot feed on you. All God's addictions to evil die. As evil sheds its first tear while falling on survival's sword. The division of love takes its last breath. War, soul-spirited, and let's go. The third dimension of reality was. I bambini di Gaza, una rete arrugginita, frantuma l'azzurro in piccoli pezzi romboidali, una bambola dondola le gambe da ore sulle macerie, bambini, come papaveri di campo in un bicchiere. Въпроси на жени. Ако сме на ръба на нашето унищожение, късно ли е да говорим? Ако времето е малко, смешно ли е още да се влюбваме? Тоест да не мразим. Докато какво? Нахално ли е да искаме ръцете ни да прегръщат, устните ни да бъдат целувани? Грозно ли е да искаме да умрем спокойни, обръщайки музикалната плоча от една тукашна на една отвъдна градина? И да завещаем безусловната си обич на нашите деца, които сега държат оръжие с крайна мъка или без, които се родиха с крайна мъка, които родихме с нечовешка целенасоченост, с кървави бедра, премазани от гравитацията, стреляни през 2-3 минути от оръдията на контракции. Starry Most. In the face of the mosque, from the minaret to the ark, risen to the sky, the starry mosque is reflected in turquoise waters of the Neretva. In the face of the mosque, white linen trembles in hours of fear, securing tires against cannons which shooting endlessly on the epochal splendor. In the face of the mosque, a symbol shatters. It remains, reflecting the suffering in the deep waters of the Neretva. Ci vorrà pietà. Non c'è traccia di pace sulla terra. Il cuore non sopporta più le sirene dell'ombra. La pace si riduce a poveri squilli di tromba. In osservanza al nostro selvaggio, alla democratica potenza, dove i poveri spirano per strada senza speranza, un giorno si apriranno scuole per narrare delle viscere rubate agli innocenti.
Frattanto si avranno sapide pietanze e libagioni condite con obbio e neutroni. Chiuderemo le porte ai tristi inverni per ricreare il mondo dai campi della morte, dagli ospedali dove tra le candele storte urlano gli amputati e muoiono di fame i nuovi nati. Per accendere nuove primavere e seppellire i coltelli ci vorrà pietà se non è morta. Solo allora potremo scendere al mare cantando antiche cantilene al ritmo di nuovi ritornelli. ناس شعر جودة عيد. يا طفلتي كانت هناك أزقة وحارات، عين ماء وأشجار، كانت هناك بيوت وأحلام، شباب صبايا وأشعار. كان هناك ناس، بلاط، ساحات، وضوء قمر يرقص فوق سطوح العشب، فوق صدر الماء، وخيوط شمس تلعب في ساحات المعابد في مدارات الزمن. كان هناك ناس يا طفلتي، كان هناك ناس، كان ناس هناك في كل الحقول، في ملاهي الفراش، في حوض النعناع وخبز مريم، في دروب البرقوق. هاك عقد الياسمين من هناك، من حاكورة الدار، خذيه خذيه وارقصي في شوارع الأحلام، واذكري يا طفلتي، اذكري يا طفلتي، اذكري كل الناس. شكرا. सुनहले रंग का गीत। सुनहले रंग का जो एक बड़ा सा गीत फैला था खेत में, घुटने तक आ चुकी समान कद की फसलों में, सुनहले किसी गुंबद को मात कर रहा था। उसका समतल विस्तार, एक ऊंची नीची बाली नहीं, सुनहरे रंग का जो एक लहरदार घुमावदार किनारीदार गीत फैला था खेत में। गुनगुनाने को उसे सखी, चलो मेरे साथ, मकई के भी बालों में सखी। Premonizioni meteorologiche, le solite frane, i consueti smottamenti. Il corpo di un bambino di 10 anni verrà recuperato nel fango, tra cavi spezzati, guanciali gonfi, escrementi, acque viola, nulla di speciale, nel cielo di argilla e fondamenta divelte, polvere di cristallo, vetrame, pece. Così incede dicembre, così Cristo bambino arriva. Ieri una ragazza ha perso la mano destra per l'esplosione di un petardo. Spari, fuochi, guerre di religione e altri segni di festività. Kafiyle nesne, şehrine. Öteki dediği ötekinin, evet bu öteki küçük harfle başlayan benim. Bir şeye olan ya da dönüşen genelde. Bir şeye olan ya da dönüşen belki istenmeyen zararlı bir şey, zehirli, huzursuz aykırık. Bebek olsun, yaşlı, bir yakın, bir komşu. Öteki ne bir öteki ne de hep bir insan. Misal bir bitki, hayvan ya da aile, topluluk, grup, devlet, kabile, halk olabilir. Bir sınıf, bir inanç, bir fikir, bir dil ya da bir şey kısaca, herhangi. Ama kime göre, neye göre, ama nerede, ne zaman ama. Bir şeye güçlü olabilir, kuvvetli, kudretli, yüceler yücesi hatta.
ezeli hakim yani nasıl zihinsel, nasıl zihir, ilme müzik. Bir anda, bir mekanda veya en basitinden çoğunlukta seçim sanatları varsa. Eski ülkeler de işte orada sıralanınca şey olabilirler, ilgilerinin nazarında. Yasaklar, seçmeler, ellemeler, köleleştirmeler, itaatler, ihraçlar, asimilasyonlar, hadmetmeler, kısırlaştırmalar. Ne zaman başlıyor ki? Mümkünken teki ödülünce şehrin esnaslifi. Reha, mümin. جنگ همه را به نوعی می کشد. همون کسی را که به جبهه می رود و همون کسی را که در خانه‌اش نشسته و به بیرون می نگرد. جنگ همه را می کشد، در جبهه، در کوچه، در خانه، از درون و از بیرون. جنگ می کشد و مرگ را برای همه در طول و در عرض منتشر می کند، از بالا به پایین وقتی که موشک ها می بارند و از پایین به بالا وقتی کشتگان بر می خیزند و با زخم هاشان در خاطراتمان راه می روند. جنگ همه را می کشد و با کلمات و فریادهامان به صدا می آید. حتی وقتی دم فرو بندیم و از جنگ چیزی نگوییم، زخمی ها و کشتگان در سایه های پشت واژه ها می ایستند و به مخاطبان و نامخاطبان نگاه می کنند و آنکه سکوت می کند نیز اگر سطح سکوتش را بشکنیم خواهیم دید که قربانیان از کلمات بی صدای او به ما خیره اند. جنگ همه را می کشد و آن قدرتمندان جنگ افروز که فرمان میرانند و در جنگ کشته نمی شوند، آنان از پیش مردند و مرگ را از قلب‌های مردشان به سمت شهرها، خانه‌ها و قلب‌های آدم‌های زنده منتشر می کنند. Jesus returned without warning to a place called Palestine, where he'd been born in a manger and worshipped as human and divine. He walked inside the high walls that blocked the sight of the sea, and he saw young boys tossing rocks at soldiers with heavy guns, like David against Goliath. But David rarely won. Jesus saw piles of rubble that only a few days before had been houses where children and families had lived and suddenly died, struck down by spiteful bombs deployed by powerful madmen who never cried. Once again, in Palestine, where Jesus had been born, in this holy place, he saw power and hate, destroying life and love, and standing there in pain and despair, like humans often do. Jesus wept for Palestine. Jesus wept. Schwere Wirren, alles auf der Welt nun schwarz gebrochen oder zusammengerollt wie Samtdecken in einem vergessenen Dom. Und hinter ältlichen Rosen Trauergeschenk, doch noch ein lächelndes Warten, gleichsam am Rand des Lebens, wo eben die Schatten noch wärmer sind, als jenes schreiende Licht ständigen Scheidens,
eingewoben in uns wie längst ausgetragene Mäntel alter Mütter. In questo carnevale bianco siamo strisce filanti, inermi, inabili al volo. I coriandoli scioperano, il parco giochi chiuso, la merenda nel fango, l'infanzia perduta. Ein Stigma liegt auf dem Wort Frieden. Verdreht, gedemütigt, blutend liegt es am Boden. Sie nennen es Schwäche. Schwäche im Angesicht des Aggressors. Und so führen sie mehr Krieg, um den Krieg zu beenden. Doch wollen alle Frieden, die Guten und die Bösen, wie zwei sich abstoßende Magneten gegeneinander gestellt. Auf der Fassade des Ministeriums für Wahrheit prunkt der altbekannte Leitsatz: Krieg ist Frieden. Die Kamera auf dem Gesicht, seine Hände in Blut. Ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines, wie lange noch? Die Kamera auf dem Gesicht, seine Hände in Blut. Ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines, wie lange noch? Ich höre das Herz schlagen. Meines, deines. Ich höre das Herz schlagen. Wie lange noch? Wie lange noch? Seine Hände im Blut. Seine Hände im Blut. Ich höre das Herz schlagen noch. Ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines, deines, deines.
seine Hände im Blut. Ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines. Wie lange noch? Die Kamera auf dem Gesicht, seine Hände im Blut. Ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines, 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 meines, ich höre das Herz schlagen noch. Meines, deines. Meines, deines. Meines, deines. Deines, deines. Meines. Wie lange noch?